Guys, hari ini kami akan my tree adventure air terjun Dalil ya, Bukit Maras, beradanya di kawasan Kota Belinyu. Bentar lagi kita akan tiba. Ini lagi nunggu rekan kami, oke? Oke guys, hari ini kita akan my tree adventure, oke, di air terjun. Terjun apa, Jay? Manjang Merah. Ya, Manjang Merah ya. Di Desa Riau, Silip ya, Kecamatan Gerunggang. Kita berada di Belinyu ya. Oke. Ini daerah Bukit Maras, oke. Ntar lagi kita akan tiba, oke. Oke guys, ini kami udah terlambat ya, teman-teman lain ada di atas. Oke guys, kita mendaki guys ya. Ini diperkirakan masih beberapa menit lagi ya guys kita ke atas. Ini udah tinggi. Halo dulu. Guys, inilah keindahan alam kita guys. Suara airnya. Oke guys, kita sudah berada di Bukit Maras. Bentar lagi kita akan ke air terjun ya. Mantap, kita mandi guys, oke. Guys, kita sudah berada di air terjun merah ya, di Desa Dalil, dan kita akan tiba, kita akan mandi sama-sama. Oke guys, yuk. Oke guys, kita lihat di bawah tidak ada air terjun ya, air terjun Batu Belubang. Nanti kita akan tiba. Kita tetap semangat, oke. Kalau di sini sudah kedua kali ini di sini. Semangat ikuti kami, oke. Oke, ini ada pelang ya guys. Artinya kita tidak boleh membuang sampah di alam tercinta. Oke, kita jaga dan kita rawat, kita lestarikan alam kita. Oke, kita semangat ya. Lagi kita akan tiba guys. Bebas. Kita sudah berada di ketinggian guys. Ya, bentar kita akan tiba. Ini bukit yang besar sekali guys. Oke, kita istirahat sebentar ya guys, karena teman-temannya pada capek. Kita sebentar lagi akan tiba air terjun merah ya, oke. Itu air terjun 7 tingkat ya. Mantap guys, oke. Oke, sekarang kita berada di air terjun Batu Belubang ya. Ternyata
air terjunnya itu keluar di posisi belubangnya guys. Oke. Air terjunnya. Kawan-kawannya yang sudah kelelahan guys. Oke, sekarang kita berada di air terjun gua ya. Kita lihat di belakang guanya begitu besar sekali. Ini saya berada di kawasan air terjun Batu Belubang ya, di desa Riau. Ini berada di Riau Silip ya, arah Bumi. Oke, kita seru guys, kita mandi ya.